N ta atxa un dos mumentus más duru ki pode izisti, infilismenti é kuzas ki mi N ta asisti pamodi nha trabadju, é óras ki bu perde un algen di família, un enti kiridu, bu ka tene nen kel, alvês pesoas ta fla bu ka ten sentimentu, nau, bu ka ten nen kel ténpu di xinta pa bu susti bu dor ô pa bu txora bu dor. Pamodi bu ten ki sta kóre tras di dinheru, ken ki sta paga kel-li, ken ki sta paga kel-la, dinheru di nteru, dinheru di dispéza. Pamodi sinplismenti kel algen ka antisipa. Nu ta pensa na féria, nu ta pripara fésta di kazamentu, fésta di batizadu, fésta di aniversáriu, baby shower, Tudu i alguma kuza nu ta pripara, mas nu ka ta pripara pa mumentus ku nu ta fla i inprivistu pode kontise ki kazu da. É ka pamodi si bu sta pripara bu sta i bu ta fla muitas ves bu ta fla na ta da azar. Na ora ma e txiga e txiga ku sta priparadu ou ka sta priparadu. Prublema é ka nen ken ki sta bai pa muitas vezis bu ta odja algen ta txora na morti é ka nen morti dor di ken ki more pode ten ki more ka ta txora kel ora ten txora dipos. É kel prubléma ki bu sta nel. Kel pensa undi ku sta tra dinheru pa interu. Kel pensa modi ku sen faze ta kontinua ta paga dispeza. Pamodi inda es ves é dipôs ku ta ben da konta di tudu kuza ki fika pa tras. I ku kel ves no nu ka ta pensa, nu ka ten noson di si mi é kuza ki infilismenti N ta prizensia ku nha trabadju. Un dos maiores prova di amor tanbe ki nu pode da pa nos entis kiridu, nos familiar, é ivita di dexa-s ku prubléma óra ki nos nu bai. Pa nos óra nu ka sabe kuantu. Ivita dexa prubléma pa nos fidju, ivita dexa prubléma finanseru pa nos fidju, ivita di dexa dizavensa entri família pamodi sin, Txeu família ta ten prublémas na kes mumentu la óra ki perde un enti kiridu, prinsipalmenti si é grandi, pamodi óra ki ten kantu fidju é kenha ki sta paga kel-li, é pen ki sta paga kel-la. Nau fulanu sta más na jetu el ta pô más txeu, fulanu nau ka ta pô más txeu pamodi nos tudu nos é fidju nu ta poi igual, i ami N ka tene N ka ta poi pamodi ki fulanu ka ta poi el nos tudu nos é fidju. I ten família ki ta pasa, ten família ki isu ka ta pasa, kel-li é kuza ki mi N ta sisti na ku nha kuza. Nton ta ta un família ki alén di kel dor di perda di mai ô di pai, ta kaba ku rasga na meiu pamodi prublémas finanseru. Ta fla dinheru ka nada. Dinheru é algun kuza sin. Pamodi ken ki fika tanbê tene se prubléma, e tene se faturas pa paga. Nton ta fla, na, ka pode ntera mai ô ka pode ntera pai. Nau, é ka kiston di pode ô ka pode. Tudu algen, ken ki dja móre, sil pa dja móre. Mas prubléma go, ami N sta bibu, mi N ten nha prubléma, N ten nha fatura pa paga. Bo tanbe nu sta bibu, tene bu fatura pa bu paga. Bu ta kre ntera di forma dignu, sin. Bu ta kre onra si vontadi di kel difuntu. Mi N ta kre nha vontadi ser nteradu di forma dignu i ki nha vontadi ser onradu. Nton, pa isu, mi N ten ki ta toma dispozison pa kel dia ki N bai, ki N móre, ki pesoas ki ta fika, nhas familiaris ki ta fika, ki N kre txeu, es ka ta fika na prubléma i ku meius ki N dexa, ku proteson ki N faze pa nha kabésa, N sta proteje-s i N sa ta dexa-s ku. Ku material, ku marjen di onra nhas vontadi i di faze-m nha enteramentu di forma dignu sima mi N dizeja. Pamodi mi N toma nha prekauson, nton N proteje nha kabesa. Kantu N proteje nha kabesa, N sa proteje nhas fidju, N sa proteje nhas irmon, N sa proteje nha família, se kalhar nha mai ku nha pai, N sa proteje ken ki fika ki N ta ama, nha maridu, N sa proteje tudu algen. Nton, nes kazu. Nos tudu nu ten ki ten kel konsiensia, kel responsabilidadi di fla pamodi alvês ta papia ku algen ta fla na ken ki mora mi N bai ken ki fika es ba distranka. Nau, kel-li é ka prova di amor, é ka ba distranka. Po tudu algen ten se prubléma distranka tudu dia. Ten forma sinplis di proteje bu kabésa. Ten suguru di vida, ten obseki. Obseki é un kontratu ki ta disblokia na 48 a 72 óra dinheru. Pa interu. É ka pamodi bu sta pensa na interu, bu sta pensa na morti ki bu sta móre más faxi. Alvês nen bu ka ta pensa bu ta móre simé. Óra ma e txiga, e txiga. Mas nu pensa na ken ki ta fika, na nos fidju, nos mudjer, nos maridu, amigus, família. Ki família ten kel, ta ten kel desensia Di faze-nu kel velóriu sima nu ta dizejaba, sima nu merese. Non pa es ki sta kel preokupason di kóre pa frenti pa tras ta buska dinheru pa interu. Nen di sa ta ben poi prublema na familia, na irmons, na mudjer, ku maridu, ku fidju, kili kela pamodi ka ten nteradu ten ki ta nteradu. Nen si na saku plástiku ten ki ta nteradu. Memu saku plástiku ta kusta dinheru minis. I memu ta fla na saku plástiku ta ta u ta ntera, bu ka ta karu ten ki ta txoma kuza funerária. Nen si na saku plástiku ten ki ta paga. Nton ten dispeza. Sen kontanu kel otu dispeza ki ta ben ten dipos. Nton nu konsiensializa. Ten soluson sinplis ki protejendu nos kabesa nu sta proteje nos familia i prinsipalmenti pa nos grandis ki ta ben alves ta ben di Kau Verdi ta sta li na Europa sta sen ninhun proteson. Dja N fazeba un video undi N ta splikaba ma bo ki é fidju bo ki é netu ki tene bu grandi li bu pode faze un kontratu obseki Pa bu grandi, undi ke nhos ki ta paga, fidju ki ta paga o netu ki ta paga, un algen ki manhan kazu da, ka ten problema di familia pamodi kel algen tene si kontratu obseki ki ta kubri-l si interu. Bon, nhos fika dretu, te prosimu informason.